Bung tong nai ta na daro. Joko. Ha, phung kaham jotono rangchakni takhuk tei bukhuk songno, kisa information, tinini koktwma, bwlairokni koktwma bubagrok. Puila uno, Dainik Sombar ni kisa koktwma. Shoni Robi curfew Agartalai koronar mrityu bere 128. Antorjatik noupoth banijyo আছে 200 bag cement. সর্বোচ্চ পরীক্ষার দিনে দৈনিক সংক্রমণের বিশ্ব রেকর্ড দেশে। কোভিড হাসপাতালে ঠাঁই নেই, পড়ে আছে রেলের 15টি কোচ। অক্সিজেনের অভাবে মুমূর্ষু রোগীর জন্য ভেন্টিলেটর চালু করা যাচ্ছে না আইজিএমএ। ও কোভিড রোগীর পাশে নেই সরকার। এডিসির ক্ষমতা বৃদ্ধি, ক্রমশ উত্তপ্ত হচ্ছে পাহাড়ের রাজনীতি। বিক্রয়কর ক্ষয় মেটাতে চোরাইবাড়ি গেঁথে আপ্রান্ত হচ্ছেন ব্যবসায়ীকুল। শিক্ষা দপ্তরের করোনার হানা, কর্মচারী শূন্য হচ্ছে অফিস। সর্পদংশনে শিশু মৃত্যু। কাঠামোর বৃত্তায় নড়বড়ে, দ্বিগুণ আয় কিভাবে? কোভিড হাসপাতালের রেফার রোগীর নিখোঁজ। Omorok wngkha. দুবাইয়ের বোর্ডের প্রতিনিধির করোনা আক্রান্ত, আজ আইপিএলের সূচি, সৌরভ। রাজ্য দলের ফুটবলার অঞ্জন পাল চাকরি হারিয়ে আজ চা বিক্রি করছেন। Wngkha tini koktwma bwlairok, tei kaisa koktwma o tini tamo important nai nigin, Sandhan Patrika o. Covid টেস্টের নামের বিশাল ঘোটালা, কম খরচে অ্যান্টিজেন টেস্ট করে মোবাইলে RT-PCR report. Bwswk uanama singsa, 10 লাখই ঘোষণায় ও জুমলা বাঁচবে, মৃত্যুর হার বৃদ্ধিতে উদ্বেগ। দ্রুত এডিসির ভোট চায় শাসক শারিক আইপিএফটির। জিবি, তুমি একটি বার তো সাড়া দাও। জিরো পয়েন্টের বাংলাদেশির তরমুজ বাগানে মুখ্যমন্ত্রীর সফর ঘিরে নানা প্রশ্ন। নেবারহুডের খেসারত, পাঁচ শিশুর পজিটিভ, আতঙ্ক। বিশালগড়ের পুলিশ সমাজদ্রোহীদের কাছে নতজানু বানুলাল। Omorok wngkha Sandhan Patrikani tinini koktwma bwlairok. Teibo tongo chikon chikon koktwmarok. Oro bo haino thwngmungni bo saka. মহা সমস্যায় মুম্বাই, আমির শাহি, আইপিএলে নেই মালিঙ্গা। দুবাইয়ে দুশ্চিন্তা বাড়ছে কোভিড আক্রান্তের সংখ্যা। Belai kheno uanama singsa chini ha o khe, corona virus ni bagwi thwngmung kwrwi, phiya ba Amit Shah o amo hai kaisa country o hwnkhe thwngnani bagwi, jotono prostuti ready thangjak, phiya ba aro bo haino corona rok bariwi tongo hwnwi manjago, uanao ba abo sorkar rok bo country ni bahai sorkar rok omo hai khe khlai tong, uanama singsa uansugwi manya. Tei kaisa nai neno, Protibadi kolomo tini ni koktwma bubarok tamo kakha. Positive doctor প্রদীপ ভৌমিক, আক্রান্ত পত্রিকার সম্পাদক ডাক্তার শহরতলির বিধায়ক। নতুন 524, মৃত্যু বেড়ে 128। Oro bo haino, omo haino, ei tamo, করোনার মৃত্যুর সংস্কারের পরও বিটি, অস্থি পাচ্ছে না পরিজনরা। কলঙ্কিত অধ্যায় রচনা করেছেন ডাক্তার রায়। Kaham kheno uansugwi nainani nango o koktwma. Tamni hwnba chini doctor rok se tabuk kolonkito khai tongpho. Norok Protibadi kolomno details porikhe sai mannai. অ্যাম্বুলেন্সের অভাবে শিশু মৃত্যু। শ্লীলতাহানির গ্রেপ্তার শিক্ষক। নাবালিকা অপহরণের কারাবাস, সর্পদংশনের শিশু মৃত্যু, অপহৃত নাবালিকা। পাচার বাণিজ্য নিয়েই রক্তক্ষয়ী সংঘর্ষ। Omorok wngkha tinini Protibadi kolomni koktwma bwbagrok. Bisingo tamo. কৃষকদের মধ্যেই রয়েছেন আত্মনির্ভর গঠনের সর্বস্ব সামর্থ্য, মুখ্যমন্ত্রী। ফের চাকরিচ্যুতদের সঙ্গে বক্সায় police. Omorok wngkha tini Protibadi kolomni koktwma bwbagrok. Tei kaisa koktwma porinai no, abo wngkha Daily Desher Kotha. টানা এক মাস বিশ্বের শীর্ষে, 24 ঘন্টায় নতুন সংক্রমণ 83,883। Belai khe uanama singsa no, chini salsa o se Bharat hakotoro aswk manjagwi tongo corona. অবৈজ্ঞানিক ফরমানে আতঙ্কিত ডাক্তাররা, লাটে উঠছে চিকিৎসা পরিষেবা, মৃত্যু বেড়ে 128, আক্রান্ত আরও 515 জন। করোনা, ভিক্ষারী করেছেন রাজ্যগুলিকে, জিএসটি পুরোপুরি বদলে ফেলার দাবি জানালো CPIM. Oro tei kaisa report, abo wngkha hai, বেকারির জন্য আত্মঘাতী 10%, এক বছরের আত্মহত্যা 43,000 কৃষিজীবী ও দিনমজুরে। Mase ama nungya wngwi thwinai rokbo tabuk Bharat hakotoro 10% wngkha pho. ধনীরা মাঠে নামার আগে শাস্তির দাবি। আজ প্রকাশিত হতে পারে 13তম আইপিএল এর ক্রীড়াসূচি। Oro tei kaisa koktwma belai kotor kasaka, abo wngkha চাকরিচ্যুত 10,323 শিক্ষক, অঞ্জন পাল আজ কঠিন লড়াইয়ের প্রতিশ্রুতি। কলা পাতা রাজ্য দলের ফুটবলারের হাতে চায়ের কেটলি ধরিয়ে দিল জোট সরকার। 10 মাস পর ফিরছে আন্তর্জাতিক ফুটবল। Omorok wngkha tinini Desher Kotha potrikani koktwma bwbagrok. Tei kaisa ani yago koktwma tongo, obo kisa nainai, obo wngkha Ajker Foriyad. 5E জলপথে সোনামুড়ায় আছে সিমেন্ট বোঝাই নৌযান। বন্ধের সমর্থনে কংগ্রেসের প্রচারে পুলিশের বাধা। চাকরিচ্যুতদের সাথে পুলিশের দুর্ব্যবহার। স্মারকলিপি দিতে গিয়ে পুলিশের বাধায় 10,323। রাজ্যের করোনা বিভীষিকা। পুরনো সঙ্গী করে নতুন দল খোলার পথে প্রদ্যুৎ। Omo kaisa kwtal, bwswk jora twi kubui saimanya, chini bubagra tei kaisa kwtal political party khlainai ni o jaga kasaka, saimanya bwswk jora twi kubui. Yang tongo uklugo আত্মঘাতী পিতা, পুত্রের অনৈতিক কর্মকাণ্ড। সঠিক সময়ে নির্বাচন চেয়ে রাজ্যপাল সমীপে আইপিএফটি। অ্যাম্বুলেন্সে সন্তানের জন্ম দিলেন মহিলা। রাজ্যে করোনার আতঙ্ক, 500-এর উপর প্রতিদিন সংক্রমণ। Chini Tripura haste bo salo 500 ni sebo kwbang corona manjagwi tongo tabuk. Chini Agartala sohoro o belai kheno curfew jari rok wngwi tongo, horni 8ta ni simi hwnkha hwnkhe tei phungni 5ta jora police rok romo. Tei tongo নাবালিকা ধর্ষকের দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি, প্রতিবন্ধী যুবকের রহস্য মৃত্যু। Omorok wngkha tini ni Ajker Foriyad ni koktwma bwbagrok. Hwnkhe tini ni sal aswk walai suklai, bulai toklai, amo hai rok aswk to kwrwi, kha khlaio tini ni sal kaham kwrwngno thanganani. Chwng jotono sai mano chini hayung hakotoro je information belai kheno nango, tamni hinba ayang uyang thangnani thangkha hwnkhe phung kwchangni jorao chwng chini koktwma bwbagrok kisa sai mankha hwnkhe thangnani phainani tei ongkhornani bagwi belai belai kheno chwngno chubamung rwo. Tamni hinba biyang rogo tong kesep walaimung rok tongwi tongkha khe thangwi ongkhorkha hwnkhe a jora rogo chwng kebengmungo khlai mano. Aboni bagwino ang just phatar hao tongnai tei o hasteo tongnai rokno je bororokni yago doti koktwma bwlai sogwiya, borokni bagwi se short khai koktwma bubak ang sanani chesta khlaio. Rangchakni takhuk tei bukhuk song belai belai kheno hambai, olo rogo tei kubunni uansukmung twi chwng malai phinai norok bai tongnai kwthang tongsakno belai belai kheno hambai. Khulumkha.